Azul fell-awen. Ansuf yes-wen. Ansuf, nekkini c'est Monsieur Khalifa. Je représente le groupe Abahri. Abahri, c'est un ensemble, deux entreprises. Nous avons des restaurants, nous avons l'activité traiteur, nous avons une agence de voyage. Ass-agi di lmendil n Yennayer, aql-aɣ dagi présent, newwi-d ayen xeddmen di Yennayer lejdud-nneɣ, l'ancestral. Newwi-d seksu, sebɛa isufar. Sebɛa isufar-agi atan nesken-iten-id dihin, llan dihin. Au lieu ad neqqar deg useqqi d acu i yellan, nekkni ass-agi newwi-ten-id tout de suite. En tant qu'agence de voyage, nous sommes en train de faire la promotion des maisons d'accueil, maisons qui font de la tradition. Maison d'hôtes, i s-qqaren maison d'hôtes, llan deg At Yanni, llan At Wasif, llan un peu partout. En tant qu'agence de voyage, on fait la promotion de ces maisons d'hôtes parce que xeddmen dans la tradition. La tradition, c'est le couscous. Le couscous, akken teẓram, il est d'origine algérienne, kabyle. Le couscous, il est bio, il est bien pour la santé. Le couscous, c'est un apport au développement économique et social de notre région. Aṭas i teẓram xeddment tlawin seksu, znuzuyent. Aṭas les entreprises i d-yettfabrikin le couscous, donc il crée de l'emploi et de la richesse. Donc nekkni nefreḥ mliḥ s wass-agi, xaṭer ass-agi yesdukkel-d merra la région dagi di la capitale de la Kabylie, Tizi Ouzou. Donc nefreḥ yes-wen tura kunwi diɣen en tant que agence de communication i yeskubrin les événements, xaṭer ayen i txeddem akka ad yeqqim i lebda. Ad tfilmim, u ad tfuṭim, u ad yeqqim c'est des souvenirs, même i les générations futures. Wa wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. S teɣzi ɛmara. Tusam-d wakken ad tferḥem s Yennayer, neɣ? Nusa-d ad nefṭer Yennayer-nneɣ. Ad kent-iniɣ azul fell-awen, ṣṣfa yes-wen, almi d tellam, twali tmurt, lxarǧ i tmurt. Ad kent-iniɣ aseggas amerbuḥ, ncallah. Ncallah d aseggas irebḥen. Ncallah d aseggas ara d-nesɛeddi d aẓidan yelhan. Ad kent-iniɣ aseggas ameggaz i Imaziɣen anda ma llan, ukkit. Ad kent-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Fell-awen, yes-wen, amek ad n Yennayer, ad d-nini i Leqbayel, i Imaziɣen, anda ma llan, rebɛa tɣemmar n ddunit, Yennayer ameggaz, ad ig Rebbi d win ara d-yawin aṭas, aṭas n rrbeḥ, d tdamsa igerrzen, akken ma nella. Tanemmirt a Dda Ǧaɛfar. S teɣzi ɛmer-im, nɛedda ar weltma-tneɣ, ad kent-id-mtel akkit, teɛdimt akkit, timelḥanin akkit. S teɣzi ɛmer-im, axir a weltma. Axir d rrbeḥ. Amek? Ay tecniḍ ɛni? Xaṭi. Xaṭi, mazal. Acu asen-tmenniḍ i Leqbayel? Aseggas ameggaz. Aseggas. Yennayer lehna, ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin lmuɣita n waman, ncallah, s aman. Ad d-yawi rrbeḥ yid-s, ncallah. Ṣṣeḥḥa. Amura, atan dinna s nnwaḍer-ines, azul d amelḥan fell-ak, azul d ameqqran, Yennayer ameggaz. Akk i Leqbayel anda ma llan, i kečč diɣen a Dda Ǧaɛfar. Tanemmirt. I tmurt akk Lezzayer s umata, tmurt n Tmazɣa s umata. Ncallah. Tanemmirt-nwen. السلام ورحمة الله. Allah inuṛek. Tanemmirt. Aseggas ameggaz. Tanemmirt-nwen. Yennayer deg Imaziɣen. Ad nexḍer ar idurar, ad cebḥent tideflawin. Ad ṭṭerḍqen lewwara, ad azzlen isaffen. Ad ifiḍ uɣenjur d winna i imucaɛen. Bravo! Iḥerza. Ay, d-rnuḍ. Rnu-d kan. Rnu-d wayeḍ. Neɣ d ayen. Lɛeslama Yennayer i win i ɣ-d-iwwin lehwa. Ad ṭṭerḍqen lewwara, ad azzlent tregwa. Ad ifiḍ uɣenjur win mucaɛen deg tmura. Amek i m-qqaren, smekti-d isem-im a nna? Ḥaǧ Ɛli Werdiya. Ɛeslama-s i nna Ḥaǧ Ɛli Werdiya. S teɣzi leɛmer-im. Ncallah ur temmteḍ ara ma yewweḍ-ikem-id. Ala, ala, ɣas ma ara d-yaweḍ ad nerwel. Lɛeslama Yennayer. Win ad d-fkaren tullas. Ad ṭṭerḍqen lewwara d lehwa tekkat kul ass. Ad ifiḍ uɣenjur win mucaɛen di leǧnas. Amin. Amin bamil. Nusa-d ad nesfugel Yennayer s uyaziḍ-agi aḥeccad, neɣ ayaziḍ n tmurt akken qqaren, nettak-it d asfel ɣef umnaḍ n tewwurt, i wakken igenni ad d-ibru i lxir-is, ad teqwu ṣṣaba d lɣella di tmurt. Wa yir aṭṭan neɣ lmuṣiba ur ɛniɣ axxam i d-heddreɣ, ad d-taweḍ ar umnaḍ n tewwurt ad tuɣal. Ihi, ad wen-iniɣ aseggas ameggaz i Yimaziɣen, anda ma llan, d iseɣ d liser fell-awen. Wa d aseggas ameggaz i kunwi d twacult-nwen. Ad ɛeddiɣ ad nezlu. Bismillah, nezzi rric, neḍmeɛ. Bismillah, nezzi rric, neḍmen amɛic. Bismillah, nezzi rric, neḍmen amɛic. Bismillah, nezzi rric, neḍmen amɛic.